Okay, the next, next question. 次ですね、今度ちょっと、ここからちょっとその事業戦略的なところで、少しまた入っていきたいと思いますが、特にですね、やっぱこうね、先ほどちょっとエドガ社長の話がありましたけども、このインフラ、インフラストラクチャーとですね、インフラのところで、事業をね、今大きくシフトしているというか、そこに結構ね、注力しているというお話があったんですけど、じゃあどんなねインフラにね興味があるのか、どんなインフラのプロジェクトが今、進んでいるのか、ちょっとそのあたりを聞いてみたいと思います。Yeah, next question is about infrastructure. You told me that you are pretty focused on not only one, but you put your resources to the infrastructure businesses. Yes. So infrastructure cover many areas. So, yes. For you, which area of infrastructure do you have interest, and what infrastructure projects are going on at the moment? Okay. Yeah. So right now we're into airport business. Airport. We do Okay. airport. So if there are any projects or bidding for airport, we can always participate. Now, that's airport. Now we are also into land port, meaning this terminal business. So, but all of this, this will depend on the government directions. How are they going to bid out the projects? Okay. So for us, for Mega Wide, we're not limited to working with national government because there are projects, infrastructure development where it will be at the national level, like airport normally national level. But we also do other public partnership to the LGU level, local government. We're in. We are also into public market. Public market. So right now we have one ongoing current project with the Cebu City where we are rehabilitating the existing or modernizing the existing public market because Murasan, most of our public market in Philippines are really not in good shape. We Filipinos really deserve to have a better facilities for public market. Sure. So now in Cebu, we're modernizing the oldest public market, probably the oldest in Philippines. Already? Yeah, Okay. even older. 100 years? Or more than 100 years. Probably older than the one in Manila. Okay. So we are modernizing the carbon market, public market. Okay. So that's also one of our infrastructure development. So this one for public market, we normally work with local government. So it really depends on the opportunity. If the local government is more active than the national government, then we work with local government. Why local government is more active? Well, it depends on the directions of the government. Like for example, the previous administration, they were more focused on the overseas funded project. So that part we participated as a construction. But in terms of the two previous administration, they were more into private sector. So it depends. Now this administration, we still don't know what will be the directions. But either options, we're flexible. Okay. I see. We can do local government unit. We can also partner with the national government unit. Okay, thank you. そうですね、今のインフラビジネスね、どういう方向性でいくのかということをちょっと聞いたわけなんですが、一つはね、もちろんね、空港ですね、エアポート。で、これについてはもうセブマクタン空港で建設にすでに行っておりますので、もう実績も出てきているし、もちろん建設はね、もちろん建設、空港の建設すごい難しいんですけども、その辺のノウハウもあるし、運営についてもね、今もうどんどんね、実績が出てきているので、これからフィリピンもですね、空港建設ってね、結構大きなものからその小さなリージョナルなものまで含めて結構たくさん出てくるので、こういったその空港関連のビットですね、入札にはね、これ積極的にね、これからも参加していきたいということをおっしゃっています。それからね、ランドポートですね。これは主にバスターミナルですね。もうフィリピンってバスとかジップニーがいっぱい走ってるんで、それがもうこう集まってくるターミナルね。これの建設っていうのは結構ね、需要が大きいんですけども、
こちらもね、積極的にね、フィリピン全国で、そういう案件があればね、どんどんね、入札に参加していったり、あるいは自分の方からね、ローカルガバメントですね、に提案していったりというような動きをしていきますということです。で、そうですね。で、あとですね、あとは市場マーケットですね。いわゆるこれは、Cebu market is the trading of the meat, fish, Yes, it's like everything. In Japan. Tsukiji? Tsukiji. It's like Tsukiji is focusing on the fish, but this market this one trade everything.ね。Okay. Wet and dry. Yeah, Wet and public dry, market. Yes. で、これ実はですね、フィリピンで一番古いね、市場、マーケットですね。今、築地市場、築地市場みたいなものですけど、築地市場はね、魚にね、特化してますけど、そうじゃなくて、肉とか野菜とか魚とか、ありとあらゆるものをね、取引する市場ね、カーボンマーケットっていうのがね、セブンにね、あるんですけど、これもう本当にね、100年以上経ってて、もう非常に施設も老朽化してるし、いろんなものがもう、うまくね、ちょっと非効率的になっているということで、これのモダナイゼーションですね。これの近代化、要は再開発ですね。こちらなんかをね、今実際にそうやって行っていますし、こういった古いね、もう老朽化した市場マーケットですね。これがフィリピン中にたくさんあるので、こういったものに関してですね、この市場のモダナイゼーションですね。これは進めていきたいと。入札等もね、積極的にどんどん参加していきたいと。こういうふうにおっしゃっております。Okay, thank you. Okay, next one. OK、じゃあ次ですね。今だいたいちょっと大まかにこのインフラのことを聞いたんですけども、もうちょっと具体的にこのランドポートですね、とか空港っていうのは、どのあたりをね、狙ってるのかとか、もし聞ければね、これちょっともしかして教えてくれなければ、もうコンフィデンシャルなのはしょうがないですけど、ちょっと教えてくれれば、どの辺を今狙ってるのかみたいな話を聞いてみたいです。Next question, if you can say, it's okay. What area of airport do you have big attention? Do you plan to join a bit or land the port area? Yeah, within you can say. Yeah. Okay. Yeah. I think for airport, we are really dependent on the government directions. Yeah. So typically, if the government will bid out the airport, normally we're always open. Always open. Yeah, we're always open, but it really depends because like each administration will have different directions on how to bid out. Sure. So this is really a national decision by the national government. The administration what their stance. Yes, they will have a different directions. Yes, on how to. Okay. But if they have attention to open public for the airport, so are you interested anywhere in the Philippines or Manila, Cebu? Well, for us, we normally prefer, of course, the bigger airports, the bigger ones. But the smaller ones, it depends. If they bundle together, probably we can explore on that. Okay. Now for the land port, that one is more of the local government. So right now there are a couple of local government units where we are discussing, but it's just that we just need to manage because there are many but smaller terminals. In metropolitan Manila area or not in Manila, in the other provinces outside Metro Manila, Visayas, and outside Metro Manila. Okay. これね、具体的なところは、ね、なかなかなんですが、空港に関しては、今晩ね、政権が変わってますよね、マルコス大統領になりますので、ここも空港は基本的にはこのいわゆるナショナルガバメントですね、国の政府の管轄なんで、ちょっとこのマルコス政権がどういうスタンスでこの空港開発を行っていくのか、民間にどういったものを出していくのか、その辺はちょっと見て、まだちょっとはっきりしたところはまだ見えてないので、そこはそういった政策がね、どういうふうに出てくるのかによって、ただ準備はしているので、そのチャンスがあれば、もうそれをね、どんどん積極的にビットに参加していきたいということであります。でもちろんね、基本的にはそのマニラの首都圏だったり、大きな都市ですね、のもの、近辺のものが、いいんですけども、ただ地方の例えばね、その小さな空港とかでも、そのいろんな条件をね、勘案してね、いけそうであれば、そういったものを積極的に見ていきたいということであります。
それからランドポートですね、このバスターミナルの方については、実際ね、今ね、2つから3つぐらいですね、もう実際にこれはもうランドポートに関しては基本的にもう地方自治体なんですね、管轄がね。ですから、いくつかの地方自治体ともうすでにこのランドポートを作る、あるいは再開するのかな、再開発なのかですけども、それは進めてますと。で、これはね、マニラ首都圏ではなくて、マニラ首都圏の外で今、2つ3つぐらいですね、実際にも話を進めているものがあるので、こちらについてもね、順次ですね、ローカルガバメントでね、いろんな話をしながら広げていきたいと、こういうことになっています。はい、Thank you. Okay, next one. Okay. So, じゃあ次にですね、いよいよですね、今度鉄道のね、地下鉄工事とかをね、実際もうビット入札でね、受注してますので、こういったその鉄道工事なんかについてですね、現在の状況と、あと今後の見通しについて聞いていきたいと思います。Okay, now I want to move to the discussion about the subway project. Okay. You have already get the award from Yes. two sections. Yeah, partnering with Japanese partners. Yes. So, what is the current situation of this project, and also what additional business opportunity for the railway and subway project in the future? Okay. Right now, we have one package where we won in Malolos Clark. This is the elevated. This is the MRT, elevated railway. Yeah. We partner with Hyundai Engineering. Hyundai. Yeah, Hyundai. Okay. And then in the subway, we won one of the package in Ortigas area, 2 stations and tunnel section, about 6 kilometers. 6 kilometers. Okay. Now, however, the subway right now is still being bidded out. There are still a couple of packages that are not yet been bidded out. So we hope to get a couple of 1 or 2 probably, hopefully, of packages. But together with our partner Tokyo and Tobishima. Tokyo. Yeah. But actually, Imura-san, there are still other projects where JICA has been preparing for the last couple of years, or the last 5 years. There are other than subway. Yes, other than subway. There are still other projects, infrastructure projects, such as project? there are still projects such as outside Metro Manila, like another bridge in Cebu. A bridge. And then there are a couple of projects. So we are also open. So yeah, depending on the opportunity and the timing, and also of course depending also on potential Japanese contractor where we can partner. So obviously Tokyo will always be the preferred partner, but it depends also because every project sometimes not all contractor will have the same appetite if they like the project. I see. Right. Those are the opportunities. Okay, thank you. 鉄道に関してはですね、この JICA のね、日本のスタンディングでやってるいわゆる首都圏、マニラ首都圏ですね、北から南まで空港からそのシティまで、これ一番古いというようなインフラなんですけども、こちらですね、ここコートをね、いくつかに割って、今、入札やってるんですけども、一個ですね、もうメガワイド社の方で、実際にもう入札で受注しているものがありますと。で、これはですね、2つのステージ駅ですね。2つの駅で、期間としては6キロぐらいですね。6キロぐらいの距離。ここの建設をやります。で、ここの建設に関してはですね、ジョイントベンチャーで、合弁で、東急建設と飛島建設との、合弁で、もう受注をしたということなんで、これ実際ね、もう日本のそのゼネコンとのですね、ジョイントベンチャーでこの鉄道工事の方を進めていくということであります。で、もちろんこれについてはですね、まだね、全部ね、入札終わってるわけじゃないので、この how many packages in the entire metropolitan subway? Is it or 30 kilometers or something like that? Yeah. So maybe 5-6 packages. There are around about, I would say 8 to 9 packages. 8 to 9 packages. 8から9ね、8から9ぐらいこうね、このセクションに分けて入札していくんで、これでもちろんまだ終わって、入札終わってないものもあるので、こういったものを積極的にね、首都圏の鉄道ね、地下鉄ね、こちら参加していきたい今後もということです。
で、それとですね、この地下鉄以外でもですね、いわゆる地上のね、電車ですね、鉄道で、マルロスクラークという北ですね、こちらの鉄道、こちらについてもですね、受注してまして、でこちらはですね、韓国のね、ヒュンダイとのね、合弁で、鉄道工事を進めていくということであります。そしてですね、はい、ということで、これからというところで言うとですね、やっぱりこの JICA 関連の、ね、プロジェクト結構あるんですね。この首都圏のね、鉄道以外にも、例えばセブのですね、橋の建設とかですね、セブとマクタンとね、橋とか、いくつかいろんなものあるんで、そういったものもですね、常にですね、結構、きちっとね、ウォッチしながら、チャンスがあれば、また日本のね、ゼネコンと組んで、で、日本のゼネコンともね、今回ね、東急とね、徳島と、組んでやってるわけですけども、そこはね、そこで、一緒にやってる部分もあるし、またもうちょっと広くいろんなところとね、協力する可能性もあるし、またね、ビジネスチャンスは狙っていきたいというふうにおっしゃっております。Okay. Okay, so let's talk about more Japanese constructor. じゃあちょっと日本のね建設会社といろいろ今仕事を始めているということなので、その日本の建設会社とねこう仕事を始めてどんな感じなのかね、ちょっとその辺を少しね聞いてみたいです。Yes, I think you have just started working with Japanese constructor program. So what do you feel about working with Japanese construction companies? Well, it's really an honor to work with the Japanese companies and with the Japanese engineers. Because based on our experience, we think that the Japanese engineers and our partners is one of the, I would say, more professionals. Well, the other partners are also professional, but there are a lot of cultures that are very similar and very compatible with Filipinos. Oh, really? So we think partnering with Japanese is really it's a good partnership for us, especially the culture. Really? There are a lot of culture that are similar and the compatibility because both cultures are not confrontational. So we tend to we tend to be more collaborative, more discussion. Okay. So we really hope that we can do more partnership with Japanese. But not to mention, by the way, Imura-san, even our outside the Mega Waid, we expanded affordable housing because that's one of the business where it's, I would say, is more pandemic resilient. So, and then if you look at Mega Waid, especially me myself, my DNA is really engineering and construction. Sure. So this business, this sector, we think we can develop a better design and a better product. In fact, in our couple of projects that we're doing now, is that all the methods, the design and the construction that we're doing, we adapted, I would say, a lot of the methods we adapted from Japan. So this one, I think we want to expand more in this one because we believe that we can deliver faster, better quality using our know-how, and then with the better pricing. Okay. And I think the Filipinos deserve better quality of houses. We want to really raise the level of quality in the housing sector. Just like what we did in construction when we started. The whole industry 20 years ago, the precast was relatively new. No one is doing it and no one wants to accept that. But now it becomes a norm, becomes a standard because Mega Waid was one of the main driver in pushing this kind of technology. And then we want to bring that to the housing sector and to be not, because if you are the developer, you have a more capability, more to develop new product, unlike just being a contractor. Yeah. Thank you. はい、今ですね、日本の会社とのね、このジョイント
ベンチャーね、協業っていうのはね、始まりましたと。で、実際ですね、もう、you have Japanese engineer in this office. How many Yes. Japanese engineer here? We used to have 2 before, now we have 1. Well, But we have around 10 to 15 Japanese engineers, but as partners with Tokyo and Tobishima. Yeah. They are here? They're here in already? the office, yes. 10, 20. They've been here, about 20 Japanese engineers. Here. Yes, for the last 3 months. Oh, really? Okay. Because we have started already our work preparatory work for the subway. 実際ですね、もうね、20人ぐらい日本からね、建設エンジニア、今日、メガワイドのね、本社にお邪魔して、今、エドガさんと話してるんです。今日ちょっと土曜日なんで、今日は Today is Saturday, so nobody work here. 今日はちょっといらっしゃらないんですけども、20人ぐらいも日本人のね、技術者がね、日本から東急、飛島からね、来てね、もういろいろこう、仕事一緒にしてますというところで、日本のね、この建設会社とね、こう一緒に仕事するのは非常にエドガさん的には非常にこう、ハッピーだということをおっしゃってます。理由としてはね、結構やっぱカルチャーが、合うっていうことをね、今おっしゃってましたね。特に何ていうんですかね、協調性っていうんですかね。いろんなことをこうディスカッションしてこう決めていくみたいな、その協調性みたいなところの結構カルチャーが、フィリピンだとか、エドガさんとメガワイドのね、人たちのカルチャーとすごく合っているということですごく仕事もやりやすいし、もちろんその技術的にもね、素晴らしいのを持っているので、大変この日本のこのゼネコンね、と一緒に仕事するっていうのはね、非常にこう自分たちのためにもなるし、非常に楽しいというふうにおっしゃっています。で、それからですね、この日本のね、プレキャストもね、この日本の技術のたくさんプレキャストを持ってくるんですけども、これを使ってやっぱり先ほどもちょっとお話がありました、いわゆるこのアフォーダブルハウスですね、いわゆる戸建て住宅ね、フィリピンのね、フィリピンの住宅ね、ここをやっぱりね、このプレキャストを使うことによって、品質も上がるし、工期も短くできるし、で、値段も下がるということなので、非常にこう、やっぱり素晴らしいソリューションで、これをね、また日本の会社ともね、いろんな形で協業しながら、この、アフォーダブルハウジングのね、ここの分野についてもですね、進めていきたい。日本の会社と協業しながら進めていきたいということをおっしゃっております。はい。Okay, so, I have already asked almost the questions, so okay. Final question is, I want to hear more about the affordable housing area. This is a big, huge demand in Philippines, and also I think even Japanese developer construction company wants to involve this area because it's a really good area of businesses. So now you have a partnership. You started a partnership with the first park homes. Okay. First park home, which is actually the joint venture with Mitsubishi and Century. Yes. Yeah. So do you? The question is, do you? Of course, you are finding the opportunity partnership. Yes. Yeah. So do you? You have a potential partner, Japanese or even other not Japanese. Okay, but yeah. What kind of potentiality forecast in this area? In fact, it's good that you asked that question. More than even before pandemic, when I went to Japan, I was representing Mega Wide. I get a lot of inquiry from Japanese investors who advise me to go into this affordable housing. I think 4 or 5 of them, most of them were saying the same thing. And then they were advising me to go into affordable housing because they said in Japan, around 1960s, 70s, what's happening in Philippines now is like Japan 1960s, 70s. I see. To answer your question, there are a couple of companies who are talking to us, also exploring for possible partnership in the
affordable housing. Uh-huh. So because right now we're expanding it big now in affordable, medium rise, and also horizontal development. The first park home, like similar to what first parks, the Century and Mitsubishi, yeah, but that one, for we are just a contractor in that project. We deliver the precast and then build the precast for them. I see. So you want to more involve not only just the contractors, but also the develop business our own. in- Yes, yes. Okay. Because we believe we have the strength, Uh-huh. we have the capability to do the design, Yeah, and then of build. course. and then we can bring in fact, we are implementing a lot of new technology using from Japan. So, and if we can do this and build faster with a good quality, we believe that we can really upgrade the standard, the quality of the housing in Philippines. Because the standard in construction of housing in Philippines is still way too far from Japan. So we believe we can improve this and deliver a better product and better price. So I know some of the developers, Japanese developers, who wants to use a business in Philippines. So I want to. Sure, they are very much welcome. Yeah, yes, yes. はい、ありがとうございます。ですね、まあ、最後ね、ちょっと熱く語っていただいたのは、やっぱりこのアフォーダブルハウジングですね、いわゆるこうフィリピンのローカルの人向けの住宅、ここがね、やっぱすごくね、まあもうこれ、エドガさん以外の人から多くの人から話聞いてますけども、やっぱすごくね、やっぱりこう、フィリピンの中での市場としてすごく魅力がある。もちろん、要するにそれだけ需要があると思うんですね。やっぱりフィリピンの住宅って、やっぱりこう、質がまだやっぱかなりね、悪いみたいなので、で、その割にはまあ値段が高いということで、やっぱりこのプリキャストのね、このテクノロジーを使って、ほんと低価格で品質が良くて、で、その工期もちゃんとね、短く。I heard the precast, your precast housing, it takes only a couple of days to build one house. Normally, like for the century, for the first park home, we normally do one house per day. もうね、1日でね、できちゃうんですよね。この今のね、このメガワイドの技術を使うんですね。We are like 3 to 5 times faster than any other company in the Philippines. 普通のフィリピンのハウスビルダーと比べたら5倍ぐらいのスピードでね。でもちろん質ももちろん担保してね、できますので、まあ、ここはね、ここについてはですね、ですから日本の、で、エドガさんもね、この日本にコロナ、まあ先日もね、実は先月かな、来られましたけども、コロナ前に日本に結構来ていて、で、そうすると日本のね、投資家とかね、あるいは、デベロッパーから結構ね、いろいろ話が来ているようです。はい。なぜならば、やっぱり日本のその投資家なりですね、そのデベロッパーっていうのは、日本の1960年代とかね、70年代を知ってるわけですね。まさに今のフィリピンってのはちょうどその時期で、今まさに僕もそう思ってたんですけど、エドガさんまさに全く今同じことをおっしゃっていて、日本の1960年代、70年代、いわゆる住宅ブームですね、日本のね。その時と今のフィリピンがガチッと一致するんで、やっぱりそこの時のそのビジネスのやり方を知っている日本のデベだったり、投資家だったり、投資会社とかがやっぱりそこに目をつけてフィリピンでその事業をやりたい人は結構いるみたいです。ですから、エドガーさんも結構いろんなところでね、話をしているということでありまして、まあ、ここのやっぱりアフォーダブルハウジングというところね、まあ、すでに今はね、すでにもうやってるプロジェクトとしては、ファーストパークホームというね、会社の開発案件をやってます。で、これは実はですね、このファーストパークホームというこの会社はですね、三菱商事とですね、センチュリープロパティですね、合弁事業のデベロッパーです。ここのデベロッパーの家ですね、家のコンストラクションね、ハウスビルディング、ここのところはね、実は全部ね、メガワイドさんがね、受注していると。ただまあ、ここはね、あくまでそのいわゆるコンストラクターね、としての関わりなんだけど、ここの部分ってやっぱりすごくビジネスとして非常にね、大きなビジネスになってくるんで、その単純にこの建設を請け負うと自分たちもこのデベロッパーとして入ってきて、その時日本の会社とかとね、パートナーシップを組んで、今後進んでいきたいということをおっしゃってます。はい。Okay, thank you very much. That's all my questions. My pleasure. Yeah, I'm really happy to hear the very valuable information, and I understand what you thinking, what your business plan. So I want to, share this idea to Japanese investors. Yeah, through YouTube or writing the book, writing the article, many things. Yeah. In fact, when I went to Japan to promote our product in the real estate, I asked many Japanese what is
what do they expect from a condominium. That's why, because we really want to improve the quality of the houses here in Philippines, where we think we can do it. I believe you can do it. Because we've been doing that for the past 25 years to other contractors. So and I think if we do our own design, we can even do further, better improve the quality. We'll try to at least go closer to the Japanese standard. I believe you can do it. はい、ということで、エドガさんね、ちょうど1ヶ月ぐらい、1 month ago? Last month, yes. 先月ね、日本に来られて、その時にもね、いろいろちょっとお話しさせていただいたんですけど、実はその時にね、エドガさんのグループの会社で開発しているそのコンドミニアム、マンションですね、こちらも日本の投資家の方に売っているので、そういった人たちが、ね、集まってなんか懇親会みたいなのを実際やったりしたんですけども、その時にね、いろいろエドガさん、実際にお客さんですね、日本人のね、そういった人たちからいろんな話聞いて、より一層ですね、やっぱり住宅のね、クオリティを上げていくっていうところをね、やっていかなきゃいけないなっていうのを再確認したということであります。で、この辺に関してはね、自分としてもすごく自信があるところだし、まだね、日本のクオリティまでまだ至っていないけどね、日本と同じぐらいのクオリティまでね、本当に早くね、持っていきたいというふうなことを最後におっしゃっていただきました。Okay, thank you very much. Thank you. Thank you. No.